Highness President Solomon, Professor, Pastor Abraham, Wasa Lapalap Nanmwarkien wehin Sopehs, Nah Pwutak Tekinia. Ei wahu lap ong Nahnken Sokehs. Wauneki Nahnalek Sokehs, wauneki Sasi Liken Kesowa. Eisek limau wauneki Sasi Lapalap Keidi